hit, hit, hit means मारना. Next, hug, hug means गले लगाना या फिर आलिंगन करना. नेक्स्ट, jump, जंप, जंप मीन्स कूदना. नेक्स्ट, थिंक, think, थिंक मीन्स सोचना. नेक्स्ट, listen, listen, listen means सुनना. आगे look, look means देखना. नेक्स्ट, play means खेलना. नेक्स्ट, dance, dance means नृत्य करना. नेक्स्ट, push, push means ढकेलना. नेक्स्ट, read, read means पढ़ना. नेक्स्ट, ride, ride means सवारी करना. नेक्स्ट, run, run means दौड़ना. नेक्स्ट, shout, shout, shout means चिल्लाना. नेक्स्ट, sing, sing means गाना गाना. sleep, sleep, sleep means सोना. आइए रिपीट करते हैं. clean means साफ करना. cook means पकाना. cry means रोना. drink means पीना. eat means खाना खाना. hit means मारना. hug means गले लगाना. jump means कूदना. think means सोचना. listen means सुनना. look means देखना. play means खेलना. dance means नृत्य करना. push means ढकेलना. read means पढ़ना. ride means सवारी करना. run means दौड़ना. shout means चिल्लाना. sing means गाना गाना. sleep means सोना.